Биыл Грузия мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 25 жыл. Алдағы уақытта да қос мемлекет сауда-экономикалық мәдени байланысты арттыра бермек. Достығымызда нығая түседі, дейді Грузияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Зураб Абашидзе. Екі елдің халқын шын жүректен құттықтаймын. Осыдан 25 жыл бұрын біз дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанбыз. Бүгінде нағыз достықтың, ынтымақтастықтың үлгісін көрсетіп отырмыз. Бұдан былай да қарым-қатынасты арттыра түсуге күш саламыз.